no kayat mo tinaragsak a pinagbiag. Di mo kuma nga apalan iti padam a nagbiag. Makontento ka kadagiti at daken ka, agyaman ka ken ni Apo Diyos iti parabor na. Apal ti kadagesan nga ugali ditoy daga, tano adda apal ken ka adda met ti gura, awan serbi iti agbyag. No adda apal ken ka ikatem iti apal, tapno rumagsak ka. Nagmaya itirik na no awan guraken ka, amin na ba na nasaya at awan ti problema. Ayatem kuma iti padam aparswa, ta iso iti kayat ti Diyos Ama. Apal ti kadakesan nga ugali ditoy daga, tano adda apal ken ka adda met ti gura, awan serbi ti agbyag. No adda apal ken ka ikatem iti apal, tapno rumagsak ka. Oray man awan ken ka ti kinabag na, bastawan ti tao nga inka masaktan. Iti nang runa adda ni Apo Diyos ken ka, apag kamangam ken paggapuan iti grasya. Apal ti kadakesan nga ugali ditoy daga, tano adda apal ken ka adda met ti gura, awan serbi ti agbyag. No adda apal ken ka ikatem iti apal, tapno rumagsak ka. Apal ti kadakesan nga ugali ditoy daga, tano adda apal ken ka adda met ti gura, awan serbi ti agbyag. No adda apal ken ka ikatem iti apal, tapno rumagsak ka. Ikatem iti apal, tapno rumagsak ka. Ikatem iti apal, tapno rumagsak ka.